Nisoenggipa sagarikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortis M Sangma minga, an·ching koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, Central Government-ni gitade September-ni 30 tarikonan skul aro colleges-rangko chipangchina gita aganahachim. Dake ong·genchim ong·omingba the Health and Family Welfare Ministry-ni gita dingtang mancha classes 9-oni classes 12-onade uan September-ni 21 tarikonin skulrangchi re·bana gita man·gen inemingba aganaha, jeko aganode skulrang kulina gita man·gen. Ian class 9-oni class 12 ia student-rangko class ra·na gita man·gen ineming aganaha. Dake ong·genchim ong·omingba uan health protocol-rangko jekai social distancing-rangko maintain ka·na gita nanggen. Uasan ong·ja face mask-rangko, hand sanitizer-rangko somoini kri uamang jakkalna gita nanggen inemingba niamko donemara uamang skulrangko September-ni 21 tariko kulina gita man·gen inemingba parakataha. Minggipin kobor, ian Sushant Singh Rajput-ni siani bidingo je CBI-rang case-ko investigate ka·engachim. Ua case investigate ka·anio drugs-ni bidingoba uamang rim·a man·angaha. Dake drugs on·a inemingara Sushant Singh Rajput-na drugs-rangko on·aha aro dake adita manderang drugs-rangko jakkalaha inemingba rim·a man·aha. Uni gimin NCB-rangna ua case-ko drugs-ni bidingo investigate ba sing·sandianiko dakchina gita on·aha. Unon ian Narcotics Control Bureau, jeko aganode NCB-rang ia sing·sandianiko ba sandianiko dakon Rhea Chakraborty-ba ia kamo dongpaa ba bak dongpaa inemingara uamang rim·a man·emingara mejasalni bako Rhea Chakraborty-ko uamang arrest ka·aha ba rim·aha inemingba koboro parakataha. Rim·ani ja·mano ua an·tangna bail-na ua dingtang mancha plea ka·aniko dakahachim. Indiba uni plea ka·aniko reject ka·aha court, reject ka·emingade uko da·o sal 14-na judicial custody-o donataha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, September 2 tariko je Arunachal Pradesh-ni adita sikar ka·gipa manderang China a·songchi batangemingara uamang gimaaniko an·ching koboro knana gita man·aha. Uandake Indian Army-rangba India-ni government dingtang mancha ia sakbonga je sikar ka·giparangko Chinese Army-rang uamangko rim·srukangaha inemingara potahachim. Indiba mejasalni bako Chinese Army-rang uamangko rim·aha. Jean uamang India-ni manderang ong·achim Arunachal Pradesh-ni, indiba uamang China a·songchi napangpile uamang sikar ka·aniko dakaha, dake uamangko Chinese Army-rang, PLA-rang rim·aha, rim·emingara uamang Indian Army-rangna koborko on·ataha. Da·ode India-ni defense-ni official-rang dingtang mancha uamangko India a·songona rim·bapilna gita kamko ka·enga inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, ian Delhi-ni kobor ong·a. Delhi-ni me·asa bi·sa jean bilsi 15-san ong·engachim, ua 2,34,000 tangka paisarangko an·tang atchutangni account-oniko PUBG Mobile kal·na gita jakkalaha. Iani bidingo uni atchutang mamingkoba ma·sijachim, maina uni phone-oniko uni su·gipa bilsi 15 ong·gipa message-rangko delete ka·e galachim inemingba koboro parakataha. Uandake meja batanggimin jaonin ua ge·sa message-ko man·aha. Uni account-o 275-san dongaiaha inemingara message sokbaaha. Unon ua jagokaha, maidake dake ong·na gita nanggen. Ua saksa pensioner ong·emingara tangka paisarang lak baten donga inemingba koboro parakata. Uni gimin ua police-rangna complain ka·na i·angon ua police-rangara uko cyber cell department-na dingtang mancha case-ko watataha. Unon cyber cell-ni gita dingtang mancha uamang investigate ka·on unon uni su·gipa bilsi 15 ong·gipaan uni tangka paisarangko PUBG Mobile game kal·anio jakkalaha inemingba koboro man·aha. Minggipin kobor, ian North Garo Hills Dainadubini ning·o donggipa Chitukona minggipa songoni manderang adita Ahamni ba Aham NGO ba ia dolni manderang uamang songko kal·ake ba neng·nikate roenga inemingara uamang ia Dainadubi Police Station-ona complain ka·na gita re·angahachim. Unon Dainadubi police-rangara ba police station-ni post-ni uani police-rangara uamangko maming kamkoba ka·ja aro indake uamangni case ka·giminko ua case-ko ra·pilbo inemingba aganaha. Uni gimin ia Chitukona minggipa songoni manderangara ian Nilbat Marak saksa social activist ong·a. Unona complain ka·na gita re·angaha. Unon ia Nilbat Marakara complain ka·ako ra·chakjani gimin ia Dainadubini police-rang maming kamko ka·jani gimin ua ia case-ko dingtang mancha ia complain-ko SP ian Abraham T Sangmana forward ka·ataha. Una on·atskaha. Unon ia Abraham T Sangmara chinga ia case-ko investigate ka·gen, mai dakani gimin dake ong·aha inemingara koboro parakataha. Dake ia Complaint-ni gitade ia Chitukonaoni song, ia songoni manderang sakgittam dongana, jerangan AHAM ia NGO group-o ba ia dolo bak dongpachim. Uamangni bimingko anga mingatna. Uamangni biming skanggipani bimingko Skybird Momin minga, saksagipani bimingko Megalas Sangma minga, aro saksara Bresajal Sangma minga. Uamang NGO ia AHAM-ni bimingo songnokko tomki ka·a aro ka·mikenata aro indake kal·ake roana. Aro uasan ong·ja songnokni minerals jekai an·chengrangko, ro·ongrangko niamgri, nokmarang baksa maming golpoa, solpoa dongkija uamang an·tangtang pale cha·a inemingba koboro parakataha. Dake uamangni bidingo da·ode investigate ka·genok inemingba koboro parakataha. Kobor ian West Garo Hills District-ni kobor ong·a. Sombar walni bako police-rang kidnap ka·emingara tangka dabigiparangko uamangni dongnuchakram biaponikon raid ka·emingara ba uamangko sandiemingara rim·aha inemingba koboro parakataha. Aro uasan rim·asan ong·ja uamangni kidnap ka·e donenggipa manderangkoba name daken naljokataha inemingba koboro parakataha. Koborni gitade Chibinrangoni adita manderang songo noko kam ba indake nok rikna gita nangani gimin uamang ita ra·na gita Magalpara songona re·angahachim. Dakmiting somoi adita kidnappers-rang jeko rim·soke ra·giparang uamangko kidnap ka·aha inemingba koboro parakataha. Ia a·sel ong·ara me·ja Sonibar salo ong·aha inemingba koboro parakataha. Dake uamangko me·ja Sombar walni bako rim·aha, dake rim·ara uan Dadenggre songoni ba ua area-niko rim·aha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor ian gipin a·songni kobor ong·gen. France a·songo saksa bilsi 80 ong·gipa me·apa an·tangni nokkon so·chipa. Maidake ong·aha an·ching knae ra·angna. Ua attam antin dakronga gita attamo mi cha·engachim, an·tangni dinner ba dining table-o mi cha·engmiting somoio mangsa tampi bilbaha. Bilbaon uko disturb ka·ataha. Uni gimin ua ge·sa racket ong·abamo tampi so·na gita na·simang picture-o niken. Uko jakkalemingara ganggu so·na gita jakkala iako. Uko ra·emingara ua tampiko tokna gita am·aha. Unon switch on ka·ataha tokna gita dake unon mai ong·ahana uni nokara wa·al kamaha, uni kitchen wa·al kamaha inemingba, uni babilsi wa·al kamaha inemingba koboro parakataha. Koborni gitade uni noko donenggipa gas-ni pipe leak ong·ahana dake uni switch on ka·aton wa·al ching·aha inemingba ua gas ming react ka·emingara wa·al ching·aha. Ja·mano uni kitchen nok jekon babilsi wa·al kamaha inemingba koboro parakataha. Dake uaba adita kamanirangko man·e ukoba hospital-chi sana baneniko dakna gita ra·angaha inemingba koboro parakataha. Minggipin ba ia salni bon·kamgipa kobor. Saksa mingsingbegipa Portugal a·songni football player jeni bimingkon Cristiano Ronaldo mingachim. Ua da·al salni bako jekon da·sipring 12:30 bajionin Portugal versus Sweden a·song ge·gni international match-ko kal·anio, jekon Nation League-o football kal·anio ua gol gni chipaha. Gol gni chipanio ua 100 golrangko chipaha inemingba koboro parakataha. Jekaonode ua international match jekaonode a·song ge·gipin baksa kal·anio ua a·gilsak gimikko gol 100 chipchenggiparangoni gnigipa ong·aha inemingba koboro parakataha. Uandake Cristiano Ronaldoan a·gilsak gimikko me·asarangni gisepo international match kal·anio gol 100 chipchenggiparangoni gnigipa ong·aha inemingba koboro parakataha. Uandake ua bilsi 35 da·ode ong·aha. Ua bilsi 2003-onin ua football kal·na, uandake international match-rangko kal·na gita a·bachengaha inemingba koboro parakataha. Ia salni koborangde ianon matchotaha ripengrang. Dakemingba me·ja salni bako anga na·simangna mingsa sing·aniko on·atahachim, ua sing·anira dake ong·achim. International Dog Day-ko basako mania inemingba. Una kakketgipa answer-de uan August-ni 26 tarikko maniana ian International Dog Day-ko. Dake da·o anga na·simango mingsa sing·atna gita namnikenga, ian homework ong·a. International football match kal·anio gol 100 chipchenggipa mandeara sawa? Gnigipade uan Cristiano Ronaldo ong·a, da·sion na·simang uie man·aha. Indiba skanggipara sawa? Na·simang ma·sigenchim ong·ode comment section-o comment-o uiatpachina na·simango mol·molatenga. Sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.